Vamos a leer un libro de Kayla que es su favorito y ella va a mostrar los sonidos de los animales, ¿sí? Ok. Ok, esperamos aquí. Ok. Mariposa, las cosechas de maíz. ¿El granero? ¿Dónde está? ¿Dónde está el granero? Ahí. Y las flores. ¿Y las flores? Ahí, muy bien. Ok. ¿Dónde está la mariposa? Mariposa. ¿Y los caballos? ¿Qué dicen los caballos? Y el cerdo dice oink, oink. El cerdo dice oink. Y sí. Mariposa ahí, muy bien. Sí, mariposa. Y el ganso dice honk. ¿Y los caballos? Y el cerdo oink. ¿Qué dice oveja? No, ¿qué dice? Ve. ¿Y qué dice burrito? ¿Y la oveja? Oh, sí, es el burrito. ¿La oveja? Ve. Y oink. Y honk, honk. ¿Y dónde está la mariposa? Muy bien, ahí está. ¿Dónde están los ratones? Oh, muy bien. ¿Y las mariposas? Yeah. Oh, ¿qué dice el gallo? Kikiriki. ¿Sí? ¿Y la paloma? Oh, ¿qué dice? Oh, muy bien, otra vez. Muy bien. ¿Y qué dice el gato? Miau. ¿Y qué dice el perro? Wow, wow, muy bien. ¿El gato dice? Miau. ¿Dónde está la mariposa? Ese es un avión. ¿Dónde está la mariposa? Eso es avión. ¿Dónde está la mariposa? Hay dos mariposas aquí. ¿Y otra? ¿Otra mariposa? ¿Dónde está? No, ahí. Está aquí. Oh. ¿Y qué dice la vaca? ¿Qué es? ¿Qué dice el caballo? ¿Y el burrito? Y está oscuro. Ahí está la mariposa. Muy bien. Ellos van al gran granero rojo. Para dormir en el gran granero rojo. Los ratones. ¿Y el barco de vela? Ahí, en la luna. El reflejo de la luna. ¿Reflejo de la luna? ¿Dónde está el reflejo? ¿No? Está aquí. Y él está protegiendo. Y la luna. Protegiendo la cosecha. ¡Yay! ¡Al fin! ¡Aplaudes! ¡Aplaudes, aplaudes! Y dame 5, dame 5. Y dame 10. ¡Yay! Muy bien.